May sangka tricycle driver nga pirmi nagaagi sa tulay nga sobra kadulum. Panahon pa kang Hapon ang tulay nga dya. Kag may mga istorya nga nagagurwa nga may nagapakita nga murto rugya. Maagi ra man ako dya sa tulay nga kon sa diin sobra dya kadulum. Kag ambay nga wara gid nanda dya ginbutangan ka sulo para sa nagaagi rugya. Makaharadluk mag-agi rugya. Kag may nagagwa nga istorya kuno rugya nga may nagapakita nga murto. Pero wara ako ti mahimo. Amo lang gid dya ang aragyan kon sa diin nagaagut dya sa baryo kag sa banwa. Turukun ko abi ang akun nga relo. Indi. Lampas run alas 12. Naagahan gid ako hay sa kaduro gid kang pasahero. Amo gid dya ang pangabuhi. Sige lang, ah. Ay, rugya run ako sa tulay. Ay, mahinay-hinay lang ako. Kay daad run dya nga klase kang tulay. Panahon pa abi dya kang Hapon. Wara pa gihapon maislan. Duro samad ang running board. Indi. May nakita ako sa punta kang tulay. Palaam nga babayi. Nagabayo kang itum. Kag labug ang buhok. Kag sobra dya kaitum. Indi. Ginaparahan ako. Papunduhon ko ang tricycle ko. Ginabalas ako kang maramig. Ginakulbaan ako. Kag nagaparanindug ang balahibo ko. Basi amo run dya ang ginakuon nanda nga nagapakita rugya sa tulay kon amo dya nga 10 oras kang gabii. Kag gulpi lang nga nagadura. Ay, Toto. Pasakay. Dyan lang ako manaog sa unahan kang tulay. Sa crossing lang. Sige. Sakay run, Lola. 10 oras kang gabii. Andut nga dya pa timo sa punta kang tulay? Wara nagasabat ang mal-am. Sa unahan ka tulay kag crossing, puro kakahuyan man dyan ra. Kag wara ti mga pamalay dyan ria. Indi. Nagaparanindig ang balahibo ko. Papanawon ko run ang tricycle, ah. Sa likod nga burungkuan tana nagpungko. Puwerte ang kaba-kaba kang dughan ko, kag nagaparamalas ako kang maramig. O, indi. Padasigan ko ang pagpadalagan kang tricycle ko. Kag kadya ko lang nakita ang mal-am nga dya rugya. Padasigan ko pa gid. Indi, sa sobra ko kakulba, wara ko run natalupangdan nga sobra kadasig ang pagpadalagan ko kang tricycle ko. Dya run ang crossing nga puro kakahuyan sa palibot. Balikdun ko ang mal-am. Indi. Nadura ang mal-am. Padasigan ko pa gid ang tricycle ko. Sunod nga adlaw. Masaka ra man ang adlaw ko, kag wara ko maturupangdan ang oras. Nagabrihan ra man ako. Papauli ra man ako, ah. Turukan ko abi kon ano run ang oras. Indi. Parehas gihapon nga oras kabii. O, indi. Kag rugya ra man ako. Maagi ra man ako dya sa tulay. Nga kon sa diin, nakita ko ang mal-am nga gulpi lang nadura kang nagsakay sa likod kang tricycle ko. Kag maagi ra man ako sa tulay. Indi. Kinakulbaan ako. Nagaparatindug liwat ang balahibo ko. Indi. Nakita ko ruman ang mal-am sa punta kang tulay. Indi. Nagapara ruman kanakun. Mapundo ako. Lola? Toto, masakay liwan ako, ha? Wara ako run ti masakyan nga iba. Palihog hinay-hinay lang, ha? Nahulog ako kabii. Hay, puwerte kadasig ang pagpadalagan mo kang tricycle mo. Nawigit ako. Ano? Sakit pa gani balikawang ko ay. Hinay lang ha. Karon, wara ka maluoy sa mal-am.